Ok, bơni ih đơi, mông anai kâo hmâo mơnit mông bưp ih anai hiư̆m pă lĕ tui sui thun laih ih dŏ čar Thái anai hiư̆m pă tui ih ƀuh tơlơi hơdip ih kơ pô hăng lŏn čar Việt Nam, lŏn čar Thái hiư̆m pă ih lĕ lah, ană ƀôn sang ta mơ̆n. Kâo kơkuh kơ abih bang ih, anŭn hlâo kơ kâo kiăng lĕ tơlơi tơña kơ ayŏng ih. Anai, anŭn jing ñu ih kiăng tơña mơ̆ng tơlơi Thái hăng Việt Nam ñu phara hiư̆m pă hăng lĕ. Jing ñu dua Việt Nam hăng Thái phara mai yơh, phara. Tơlơi čar Thái anai. Čar Thái anai hăng nhất ñu ta ƀuh anŭn, jing ñu anŭn. Tơlơi hơdip ñu rơngai ñu. Ƀing bruă công an ñu phara, hăng bruă ană plơi ñu. Mơ̆ tui ñu ană plơi ñu anŭn. Jing ñu anŭn, hăng công an, jing ană plơi ñu yom hloh kơ công an. Công an thâo tôn trọng ană plơi. Mơ̆ tui ñu, či dah kră mlam, bruă hơget thâo ană plơi, či iâu mơ̆n. Khŏm rai tăm yơh. Anŭn, samơ̆ sô lĕ Việt Nam phara. Ta iâu ñu, ană ñu mă mơai, ană mă mơai, kâo thực tế dŏ pơ Việt Nam tih. Tơlơi tal anŭn, kâo rai kơ sĕt jing ñu anŭn. Kâo ñă ană kâo krah mlam. Samơ̆ mơ̆ng anŭn kâo iâu công an. Iâu mă mơai, tơ ñu mă mơai, ñu lĕ kuan wă, kuan wă, theng ñu ƀuh rai. Ƀiă ta ƀuh jing ñu, chính quyền Việt Nam hăng Thái Lan ñu phara mơ̆n. Ta ƀuh ană plơi ñu. Lĕ anŭn dŏ bơni lu, pơ hiư̆m pă lĕ tui ih ƀuh ră anai ană ƀôn sang ta rai pơ Thái laih. Tui hăng ñu ră ruai, tui ƀing ayŏng adơi ta, tơbrơi tơbrơi, ta dih anăm mơ̆ng pơglĕ mơ̆n. Lĕ hlâo kơ anŭn ƀing ama sơm ñu glĕ mơ̆n. Tui hăng ñu lĕ hmư̆ arăng rai pơ Thái anai mơ̆ tơlơi mdrŏng. Hiư̆m pă tui ih ƀuh arăng tị nạn hă ƀôdah rai pơ Thái anai yua kơ tơlơi mdrŏng sah. Pơ Thái anai hmâo mơ̆ ƀing tị nạn ñu mdrŏng tui, kâo tơña ih. Hă, tui kâo pô, kâo ƀuh lĕ kâo pô, lĕ ƀing gĭt yâo ih. Tơlơi đuaĭ mơ̆ng Việt Nam dih anŭn, rai pơ anai anai kiăng kơ mdrŏng dŏ pơ anai ƀu thâo mdrŏng ôh. Tui kâo pô, kâo đuaĭ mơ̆ng Việt Nam rai pơ anai kiăng kơ klaih mơ̆ng plơi arăng tơjuă ngă kơ ta đĕč. Sĕ kâo dŏ Việt Nam dih hơget kâo hmâo. Ih năng sang kâo hmâo anai, hua adai kâo lu hmâo mơ̆n anai. Kông nong teh hơget kâo hmâo sa đĕč, samơ̆ kơ yua hơget kâo đuaĭ, kâo chịu tơnap tap. Jing ƀing ană dăm nam kâo ñu mă lĕ blao anŭn mơ̆ tui ta ƀu sŭk lĕ anŭn. Ta đuaĭ anŭn yua dah anŭn. Kơnơ̆ng kơ kâo, kâo đuaĭ yua dah anŭn. Kơnuk kơna ñu ngă ta tang đen. Ta ƀu chịu ta đuaĭ yơh. Kâo mĭn tơ ayŏng ta ƀing pơkŏn ăt kăt kaĭ đĕč. Ñu đuaĭ, lý do ñu đuaĭ. Djơ̆ kơ rai kiăng kơ mdrŏng ôh. Tơdah kiăng mdrŏng pơ anai. Thâo mdrŏng pơ anai lah, rai pơ anai lah. Hơget hmâo. Yua anŭn anai, bơni ih lu yua anŭn arăng lĕ arăng pia pơhiăp ñu iâu tị nạn ñu ta hmâo mdrŏng anŭn kơ lĕ. Ta đuaĭ kơdŏp arăng ngă sat ta tui cộng sản ñu lĕ pia anŭn mơnuih ƀôn sang ta plư yua lĕ ƀing pơ Thái lĕ plư tơ ñu lĕ đuaĭ pơ Thái yua kiăng mdrŏng. Ñu ƀu thâo krăn ôh, kiăng mdrŏng lĕ kiăng mdrŏng ta tị nạn dơ̆ng. Yua anŭn sa, dua lah, tlâo dơ̆ng lĕ. Pơ lu ayŏng adơi ta ƀơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam tơ rai pơ anai yua ĕp lĕ đaŏ, yua ĕp lĕ đaŏ. Tui ih ƀuh lăng, ta ĕp lĕ đaŏ, ta ĕp lŏn čar, tui ih thâo dêh. Pơ anai hă? Ih đuaĭ pơ anai lah. Ih đuaĭ pơ anai. Tui kâo mĭn ta rai pơ anai, ta wơ̆t ĕp lĕ đaŏ, anŭn, tơ ayŏng ta anŭn ĕp lŏn čar ta mĭn lah, bruă ta rai pơ anai lah. Pă lĕ đaŏ dŏ dêh. Ñu dŏ pơ Mi hă, dŏ pơ Thái hă, pă ñu dŏ. Tơlơi đaŏ anŭn, dŏ lăm ta pô ih lĕ. Pơ ta dŏ ĕp dơ̆ng hiư̆m pă lĕ. Lăm ta ĕp ƀô̆, mơ̆ tui sĕng anŭn, kâo dŏ Việt Nam dih, ta ngă tơlơi đaŏ jơnum hơget anŭn, ƀiă mơi, ƀiă iâu, ta nao dih, mơi nao hơget kiăng duah, kiăng ñan, ƀu hmâo tơlơi tơ yua. Jing tơlơi đaŏ mơ̆ pơ Việt Nam dih, ka hmâo tơlơi tơ yua lah. Arăng lĕ Việt Nam, miền Nam tơ yua anŭn lĕ. Tơ yua pă pă Việt Nam. Ih lăng hŏ, ƀing Việt Nam hŏ. Hlâo ñu kơ nao ƀơi plơi Mi pô hŏ, hlâo ñu kơ nao ƀai hơget ñu kơ blang anŭn. Mơ̆ng hrơi juh anŭn. Pô mục sư anŭn ñu khŏm ƀao đĭ yơh anŭn. Pơ anŭn chính quyền, ƀai anai, ƀai anai. Samơ̆ tui kâo hmư̆ ƀing yŭ kâo ruai, ruai kơ ƀing ƀai mơ̆ ih thâo, ƀing ƀai đưm thâo. Ñu anŭn ñu ƀuh brơi ƀơi yang ôh, ñu khŏm pô anŭn khŏm plih ƀai pơkŏn anŭn yơh. Ih năng tơ yua ƀai, sa hŏ. Dua, huĭ dah ih kiăng nao pơ plơi pŏk thâo, ih ră ruai kơ đaŏ, ih khŏm ngă hră ih čih, ih duah ñu. Tơdah tơlơi anŭn, sa čô kiăng mơnuih tŏ kơ đaŏ hơget ta kơ tơ tam čih ngă hră tơguan dŏng ih tam anŭn, anŭn thâo thâo hmâo tơ anŭn. Kơ đaŏ ƀơi tơ yua. Anŭn anai miền Nam tơ yua, ƀu tơ yua lah. Tơ yua. Yua anŭn Việt Nam hă anai lĕ djăp anih ñu ngă sang jơnum rơngai lĕ nhân quyền tôn giáo hmâo lĕ, anai hiư̆m pă tơ ih ƀuh lĕ. Nhân quyền rơngai djơ̆, rơngai mơ̆ng kơ kian ñu đôč. Anŭn hă? Rơngai mơ̆n sĭt ñu, anai, anŏ rơngai lĕ. Sĭt ih đăng ký nhà nhóm nhà nguyện lĕ, ih ƀai sang, mơ̆n sang lĕ. Ñu khŏm cho phép, ñu khŏm quản lý ih. Mơ̆ng sang jơnum dơ̆m čô hlơi djă akŏ hlơi hơget, bruă hơget ngă khŏm ƀao ñu, ñu brơi kơ ngă, ñu ƀu brơi, ñu ƀu dưi ngă ôh. Anŭn đuaĭ tơ thuk mơ̆ng ñu, ñu lĕ tự do, tự do mơ̆ng ñu, samơ̆ tự do pô. Ƀu hmâo lah. Ƀai anŭn tự do. Hiư̆m mă, djơ̆ djơ̆ mơ̆n lĕ. Lĕ ƀu mơ̆n lĕ. Tự do lah. Anŭn tui kâo tơña ih dơ̆ng, tui ih ƀuh phương hướng ta pơmĭn ta lăng thông tin thế giới hàng ngày, hơnai lŏ wơ̆t lŏn ala Việt Nam hơnai, hiư̆m pă tui ih ƀuh anŭn, kơnuk kơna Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp, hăng ană ƀôn sang ta ñu rŭng mơ̆, ƀôdah hiư̆m pă? Hă, kâo mĭn anŭn, tơdah anŭn tin thế giới hăng anai anŭn, jing ñu lu ƀing ayŏng adơi ta ñu hmâo Facebook hơget ñu mŭt ñu ƀuh yơh. Tơlơi đaŏ hăng anai, nhất ñu tơlơi đaŏ, tơlơi nhất anai, nóng nhất ñu jing ñu gah Hội Thánh Đấng Christ lĕ. Tây Nguyên anai. Tây Nguyên ta. Jing ñu anŭn, hoạt động ta, tui ta lăng, ƀing bruă ñu hoạt động jơnum ñu thông công hơget. Ƀu hmâo soh kơ chính quyền Việt Nam ôh lah. Samơ̆ ñu kiăng mă, kiăng kĕp tội theo dõi djăp mơta, truh anai ñu hmâo mă. Truh anai ñu mă lĕ ñu kĕp vào cái tội phá hoại chính sách nhà nước. Ƀai anŭn phá hoại lĕ kâo tơlơi lĕ, kâo tơña ƀing ñu lĕ. Bắt người ta vô cớ lĕ phá hoại chính sách. Gơ̆ nao jơnum đôč. Tơlơi gơ̆ lăn liên lạc čar rơngiao gơ̆ hrăm mă tơlơi thâo gơ̆ pô đôč. Gơ̆ hmâo mă ană dih anai lĕ blah Việt Nam ôh, samơ̆ lĕ gơ̆ phá hoại, ƀai anŭn phá hoại. Mục tiêu ñu anai, ñu kiăng kơ phá lĕ anŭn, huyện thành lập anŭn, tơlơi anŭn, tơlơi đaŏ, ta pô ñu ƀu thâo quản lý anŭn. Lĕ ñu kiăng phá hoại lĕ, hăm pă chính ñu ƀing ñu phá hoại. Phá hoại ƀing đaŏ ƀing ta. Lu ta ñu hơkĕp mă đôč. Ƀu ñu mă ñu ĕp chứng cứ, ñu ruh chứng cứ, mơ̆ng anai pơklon, ayŏng adơi ta năng Facebook ƀuh sa đôč. Samơ̆ bằng chứng cứ ƀing hơget, hmâo hơget ôh lah, hră sinh hoạt đaŏ mơ̆n, ƀu ñu ruh lĕ anai. Kâo lăng mă Facebook kơ ƀuh yơh. Ñu ruh lĕ ƀing anŭn, ană pơpŭ Ơi Adai, ană dăm ƀing ană anŭn, anŭn, anŭn phá hoại nhà nước anŭn. Ƀai anŭn phá hoại anŭn. Chính quyền nhà nước anai kiăng djai lĕ đôč. Lĕ mơ̆n anai. Djai lĕ ƀing anŭn đaŏ ñu hmâo thâo quản lý, ñu huĭ ta rơgơi. Liên lạc čar rơngiao anai lĕ anŭn phản động yơh. Liên lạc kơ yit video hrăm tơlơi thâo hĭ anŭn ƀuh brơi tơng li. Tự do ƀai mă. Yơh, tui kâo tơña ih anai dơ̆ng, tui sa, tơl pă mă anai lĕ, kâo tơña ih tơl mă anai. Pơ hiư̆m pă lĕ, ană ƀôn sang ta lĕ, đa lĕ anŭn, dŏ pơ Mi, ƀôdah dŏ pơ Thái, kâo ƀu djơ̆ phrâo, kâo hiư̆m pă lĕ. Hă, tui kâo anai hă? Yuan ñu kiăng ta lĕ, ih dŏ plơi pla ñu ka iâu phrâo, samơ̆ ih ri pơ Thái ñu yap ih phrâo djơ̆ lĕ. Hă, phrâo anŭn ñu lĕ mă lĕ phrâo anai. Phrâo đŭng ñu. Sang hlâo dih, kâo anai jing tơlơi đuaĭ hmâo mơ̆n dơ̆m gưl yơh. Anai sa wơ̆t đuaĭ. Jing ñu yap ih phrâo yơh ñu lĕ tăn. Phrâo yơh, ơ? Ñu lĕ čih phrâo yơh jing chống phá nhà nước ñu lĕ. Anŭn hă? Samơ̆ ñu pô čơ lĕ phrâo ta, ta ƀai čing ta anŭn phrâo ƀai ƀai anŭn phrâo. Phrâo mơ̆ng đưm dih kơ abih yơh phrâo anai. Thời phrâo ñu abih yơh. Anai phrâo jing ñu pô đôč anăn ƀơi ta phrâo anŭn. Kar lĕ mơ̆ kơ ñu yap ta phrâo. Yuan anai dêh, ai ƀuh kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan anai lĕ tui ta ƀuh hiư̆m pă đa lĕ ayŏng adơi ta dŏ pơ Mi dih, dŏ pơ Thái anai lĕ băng kơ Trung Quốc blah Yuan ñu tlưh. Hiư̆m pă dah Trung Quốc blah Yuan anai lĕ ta hmâo lợi mơ̆ng ta, ană Tây Nguyên ta. Trung Quốc blah Yuan. Trung Quốc blah Yuan hơget ta hmâo lợi ta, mĭn. Hmâo lợi yơh. Samơ̆ ñu lĕ dah ană tơgơ̆n Trung Quốc blah dêh yơh, anai ta ƀu kiăng ngă, ta ƀu kiăng rơkâo ta ñu lĕ, bruă ta ngă kiăng thŭn 2001 leh ñu lĕ, hiư̆m pă tui mĭn. Bruă anŭn lĕ Yuan lĕ lâu lắm anai, tơdah hiăp sĭt anŭn. Tơlơi tơguan, Trung Quốc mơ̆n, blah anŭn hơget ta hmâo, ta rơkâo dêh, tơdah djăp bruă anŭn ta pô lĕ ta ngă lĕ. Tơlơi anŭn bruă hơget hmâo arăng yơh, ta tơguan lĕ, tơguan lĕ. Sĭt lĕ ta tơguan, tơguan anai anŭn lĕ. Tơlơi kăn tơlơi bruă anai yơh. Tơlơi tơguan, arăng mă bruă ta, arăng mă bruă ta mơ̆n ôh lĕ. Mơ̆ tui ñu anŭn, tơlơi anŭn kiăng arăng mă bruă ta, hlâo ta arăng djru ta, ta nao ta mơ̆n, ta nao ta, ta ngă, ngă ampa. Yơh, yơh. Arăng đuaĭ klon mơ̆n kah arăng thâo djru ta. Yơh, yơh. Tơlơi tơguan arăng mă brơi Hlơi mơ̆ wơ̆t mă ta lĕ. Lu bruă wơ̆t lăng kơ mă ƀu hmâo tơlơi. Ta lĕ lui ôh lah. Mă mơ̆n yơh. Anŭn anai ta ƀuh tơlơi rơngot dêh, ană ƀôn sang mơ̆ng ta ja Dega ta lĕ nao pơ Mi băng kơ Mi, nao pơ Prăng băng kơ Prăng. Anŭn ta mĭn ta ƀu ngă ôh, ta ƀu nao lĕ či ngă pơ kơ ta mơnuih sa. Dua dơ̆ng lĕ đa lĕ mơ̆ng Trung Quốc blah Yuan anŭn tăm ak kơ ta. Anai ñu ƀu phao Trung Quốc ñu thâo weh, anai ñu ƀuh Jrai ta ñu weh, anai ñu weh. Tui ta mĭn anŭn. Ơ, mĭn hiư̆m pă ƀu phao Jrai Trung Quốc ñu weh, mơ̆ ñu ƀuh Tây Nguyên ta. Ñu blah djai lĕ kơ. Phao anai lĕ thâo weh anai lĕ. Thâo weh ôh. Pô ñu nao nao, ñu nao anih ƀai kơ djơ̆ abih ñu lah. Ƀai ta kơ ƀai ê. Samơ̆ ană ƀôn sang anai hŏk mơai anai dŏ čang kiăng Trung Quốc blah Yuan. Anŭn anai ta dŏ mĭn anai hiư̆m pă lĕ. Ta ih mĭn lăng tơlơi anai, tơlơi anai. Kơ mĭn Trung Quốc blah Yuan hăng ta hlŏng nao hrŏm, nao hrŏm aja. Ta ñu mă lŏng. Ñu mă lŏn ia Yuan anai, pơtă kơ tơjơ̆ kơ Trung Quốc kơ jĕ, ñu nŏng mă hlâo jĕ. Ơ lah. Tơ mĭn, kar kaĭ lah. Dăm Trung Quốc mă kơ ñu pha lŏn ta ƀu hmâo lah. Yơh. Ta kơ ñu nŏng mă ta hơ̆n. Trung Quốc. Yua anŭn hă anai dơ̆ng lu kơ ayŏng adơi plơi pla ta wơ̆t tơpul Yuan ñu hiam plư kơ ta anai ih ƀuh anŭn tui kâo tơña anai dơ̆ng, ƀiă. Ta anai rơngai laih tlaih laih mơ̆ng kơnuk kơna Yuan ngă sat. Pơ met wa ană mơnuih plơi pla ta dŏ pơ adih nao mă bruă Bình Dương, Đồng Nai. Đa dŏ yơh ung Yuan, đa dŏ mơ̆ Yuan pơ lŏn rơngai dlai mơak hiư̆m pă ƀing ñu anŭn, ih pơmĭn tơdơi. Ih phân tích lah kơ tơlơi anai ană ƀôn sang ta. Wơ̆t nao sa kơ lĕ dua, nao dua kơ lĕ pă, hiư̆m anŭn. Anŭn jing ta thâo lĕ anai, tơm kơ yă tơ anŭn, tơ anŭn, ană plơi ta đuaĭ Bình Dương, đuaĭ dih pơ anai. Yua kơ lŏn ia hua dai ta ñu khet lĕ. Ñu ƀuh anih, gơmă ta tơdah mă bruă Yuan mơ̆ng ti hă anai. Jing ñu pơčer pơsua mơ̆n. Kơ mă bruă. Anŭn anai kơ ƀuh tâo sua gơ̆t kơ mă bruă mă gam kơ đuaĭ lĕ. Răm anŭn yơh, jing ñu pơak lĕ lu klai pơkŏn. Ană plơi răm rai. Anŭn jing ñu klai, ană plơi đuaĭ anai. Pap ñu. Yua anŭn ană ƀôn sang ta dŏ čang rơmang mă ră anai anŭn tui lŏn ala abih, kyâo pơtâo jel Yuan mă anai dih anŭn anai ñu tơlơi hơdip, tơdah ta ƀu ngă ôh, tơdah ta ƀu rơkâo kơ tơgơ̆n anai kơ Mi tơgơ̆n Prăng anai anai ñu. Sĭt nik laih yơh. Đa lĕ lă pơ Thái đa đôč thâo krŭ, pơ Mi ƀu thâo krŭ, đa lĕ dŏ pơ Việt Nam đa thâo krŭ, pơ Thái ƀu thâo krŭ, ta hiư̆m pă tơlơi ih mĭn tơlơi anai, ñu pơhiăp tơlơi ih găl mă jĕ. Tui kâo mĭn pơ anih ta dah, ta biă kơ ngiao, kơ ngiao, ta ăt dŏ tui mơ̆n ta lên tiếng. Yua lah. Ƀing yua dah rơnŭk anai, năng yua truyền thông. Pơ anih ta dah ta yua truyền thông mơ̆n, samơ̆ ta dŏ mơ̆ng Việt Nam. Ñu gleh hloh. Anih ƀai ta dŏ ta gŭ đĭn, ñu gleh hĕ năng ngă đơi. Samơ̆ ta dah ta biă, kơ čar ngiao, mơ̆ng tơ sen čar Thái, kơ čar Bắc. Ta lên tiếng, ñu lui hloh. Mơ̆ng truyền thông lĕ anŭn, mơ̆ng truyền thông anai jing ñu lên tiếng quốc tế ñu ƀuh. Djăp ta. Lĕ ană plơi ta ñu ăt hmư̆ mơ̆n. Ñu theo dõi ñu ƀuh mơ̆n. Ană plơi djơ̆ plơi soh. Iya. Ok, bơni ih lu đơi, anai abih mông, mơ̆ng mơnit mông ta pơdŏng ruă ruai lu hloh dơ̆ng hă. Ơi adai tơpĭ ih hiam tơjăn. Bơni. Gĕt dơ̆ng pơanăp anai. Ok. Anŭn lĕ yơh. Bơni lu.